Yn parhau ar cystadlu ffyrnig fan hyn yn y cylch gwartheg i ni draw gyda'r Simmentals ac Anghara Jones gyda fi'n gwmni o hyd o fferm Panterefel yn cadw Simmentals gatref yna ar y ffarm wrth gwrs a'r teulu'n cystadlu a dyma ni dyfrawd fan hyn nawr, ynddo fe? Odi, mae'r tarw ifanc sydd â fe fan hyn yn dod o'i hen siocaw Dyfed Harlequin, so fi'n credu oedd neb arall yn mynd i mynd ar y pen o'r tarw na heddi. Dim ond dyfrawd oedd fod arwen hwn. Yeah. A mae rhaid i fi weid, fydden ni'n gweud ys y tîm yma neu beidio, Mae'r top sydd gyda fe'n yn arbennig iawn a pen bach smart ofnadw ag e hefyd yn darw ifanc hwn yn dwi. Odi, dal yn tyfu ma fe, so bach mwy o gig arno fe wedyn i'r ole benni tyfu a byddai'n tarw smart iawn. Mae fe'n llawn potensial yn fyna nawr. Ware teg. Pob lwc i chi fel teulu. Fawr. Ond wrth gwrs y dyn sydd ar penderfyniad ydy Sioe a 3-2-3 yw'r tarw bach ifanc sydd o'i flanau ar hyn o bryd, sef tarw y teulu Wood. Teulu Wood sydd â Tarw Simmentals. Maen nhw'n siowan dros y lad i gyd. Maen nhw jyst i benni yn y Great Yorkshire, trefeili straight lawr i Royal Welsh Youth Supporter Show. So da iawn nhw. Lot wedi gwneud y daith yna eleni yn does. Mae wedi gweithio'n dda yn hynny o beth bod pobl wedi bod yn y Sioe Efrog a wedi dod syth lawr i fan hyn wedyn yn dyfe. Odi, a na un o'r pethau sydd wedi cadw'r Simmentals nôl bach yw mae wastad wedi bod yn clasio gyda'r shows mowr eraill lan yn Lloegr fanna, ond maen nhw wedi newid pethau rown bach lenni a ni wedi cael y support nôl ma lenni. Arbennig i weld hynny. A dyma ni te, dyma dy frawd. A dy dad wedi ni fe tu ôl? Ar un o dad yn dilyn tu ôl. Job da ge nawr, neu siŵr bod yn sefyll yn sgwar. Just cael ei drod i'r granni a just coes yn bob cornel, dyna be mae'r beirniad eisiau weld wrth gwrs. Sefyll yn dda fyna nawr yn dwi. Foster Solicitors LLP. And they are delighted to continue their sponsorship. Tipyn o stretch iddo hefyd yn does, sy'n ni'n gweld y llun fyna nawr. Bydd tarw hir. A mae rhaid ni gofio, mae rhain yn deirw ifanc iawn. Gymaint o dyfu ar ôl i wneud gyda'r rhain ac allan o mas hefyd yn dyfed, ti'n bod? A mae rhywbeth amdano, ti'n bod y lliw y Simmentals, rhwng y coch a ti'n cael y rai golau fel hwn. Mae rhywbeth yn dilyn llygau pob judge yn dyfa. Oes. Beth sy'n well y tîm bersonol? Fi'n hoffi rai golau. Fi'n credu mae jyst rhywbeth amdano nhw. Mae dad yn hoffi rai coch. Ie. Pawb at y beth o bo. A gefn ni nôl te at y tarw sy'n dod nesaf sydd yn fwy tywyll i liw. Yr coch tywyll na arno fe ac yn darw hardd iawn. 3-2-3 dwi'n meddwl yw hwn. 3-2-3-3 mae'n ddrwg da fi. Y teulu Francis yn dyfe. Rhys Aneurin Francis sydd yn ei fyny nawr o Abergorlech gyda tarw bach pistill. Yr un peth â ni, mae Aneurin wedi bod yn bridio Simmentals yn llawr o flynyddoedd. Mae wedi cael lot o lwc yn y sales a'r sioiau yn y cwbl o flynyddoedd diwetha. Gwrthau pistill Kingsman lan yn cael ail. So mae wedi cael lot o lwc yr ein. A lwc yw'r gair. Lwc sydd angen, dwi, pan mae'n dod i gystadlu mewn sioe fel hyn. Dim ond un beirniad sydd, tast y beirniad yw i. A mae angen bach o lwc yn does. Os. Ac wedyn ni'n tarw bach ar ôl yn y dosbarth yma i ddod ger bron y beirniad. Tarw o ardal brechfa fyna yn Sir Gar yn dyfedig. Gethin Lloyd sydd wrth pen y tarw bach ifanc. Yn ei het cowboy. A'i sbectol hael. A ni fyna ma fe yn y cornel yn barod i ddod. Fi'n credu Carys Davies sydd y perchenog o'r tarw bach. Ei ferch fyna sydd yn mynd tu ôl. Jyst i dechrau fiches ei hunan yn y Simmental. Sy'n braf i weld. Y tarw lleia mae'n siŵr o ran maint yn dyfe yn y dosbarth, ond yn darw cywir dros ben a gethin ar teulu wedi bod mor gefnogol dros y blynyddoedd i'r sioe ac yn y blaen, ond yn darw bach smart ofnadw yn dyfe, wrth i ni weld yn cerdded fyny fan hyn nawr. Odi, mae'n tarw siapus. Wedyn ni bod e'n lot yn ifancach na'r tair yn o'r flanau. Mae'n agosau at ganlyniad fan hyn yn osbarth 5-2 yn adran y gwartheg Simmental ac yma Anghara Jones gyda fi yn gwmni o hyd o Gyfyrddin,
Llanfynydd yn reiddiol, yn byw'n Cyfyrddin erbyn hyn ac yn gweithio gyda llaw, ynddo fe, o ddydd i ddydd i gwmni Winsty, gwmni nwyddau maethyddol Winsty. Gwaith yn brysur iawn i ti Angharad. O di bod na am 16 mlynedd nawr, so maen nhw'n cadw fi'n fysi iawn. Ie, allai gredu, ac yn gyfrifol am lot o, wel, am ardal eang te, a lot o siopau gwahanol, ie? Edrych ar ôl y siopau i fi, o New Key, lawr i Hwlffordd, y Grosi, Llandyfri, so maen nhw gyd yn cadw fi'n fysi iawn. Tipyn o deithio. Ie. Ond nôl at y dosbarth yma nawr, dy frawd wrth gwrs yn y dosbarth yma yn cystadlu. A'r beirniad nawr Sioe wedi tynnu tarw fewn. Ac yn ddiddorol iawn wedi mynd am y tarw ifanca yn y dosbarth sydd ddim yn flwydd eto. A fi o'n i'n trafod yn dod fyna ble mae ymni fynd, achos mae yna dipyn o wahaniaeth yn does, y gwannol teips o deirw fan hyn. Ond mae wedi mynd am yr un bach ifanc yma ar hyn o bryd yn dwi Angharad i weld, ta beth? Ori, mae'n tarw, mae'n smart iawn, siapus i gyd, ond rhwng y peder o'n nhw, mae'n clas galed, achos dim un o'n nhw'n really matcho i gilydd. Na, ti'n iawn. Ond ai dyma fydd y penderfyniad terfynol. Pwy a wyr? Mae 3-2-3 yn con y pellter teulu Wood. Dy frawd wedyn, drws nesa. Dy dad, 3-2-3-2 ac yn dod... Mae'n edrych ar tarw'r teulu, cryn dipyn yn Angharad yn dwi. O di, fi'n credu mae'n trial gweithio mas nawr ble mae fe'n mynd i mynd nesa. Wel, os mai dyma fydd y canlyniad, mi fydd Gethin a'i ferch Carys. Wel, fyddan nhw wrth i bodde. Byddan. Byddan nhw. Tywed, llynedd, nath Gethin dod â 2 tarw ifanc a cipiodd prif wobr 2 tarw ifanc. So. Mae wedi cael cryn lwyddiant mewn ffordd teg gyda'r Simmentals. Ac yn cadw nhw, tywod, mewn ffarm wedi bod yn ffarm Gethin blynedd o. Mae'n ffarm uchel. Dwi'n yn ffarm llawr gwlad, mae'n ffarm mewn lle agored uchel fyna yn brechfa, felly war y teg. Yn troi stoc arbennig allan. A pwy sydd yn dod fewn nesaf i'r ail safle? Teulu Wood, dwi'n meddwl dod fewn i'r ail safle. Dy frawd fewn i'r trydydd safle. A dwi'n meddwl mai fel hyn y bydd hi. Cyn i yn gweld y gwahaniaeth mewn maint fyna nawr, ond wrth gwrs chwilio falle am potensial mae fe, am darwyr dyfodol yn dyfe, ti'n bod? A mae rhaid edrych amser ni'n beriadu arno, ti'n bod, beth yw'r dyfodol o rhywbeth. A ti'n bod, just achos mae oedran yn wahanol i rhywbeth, os mae rhywbeth bach, mae ifanc special, mae rhaid cymeriad hwnna. Os. Achos dim maint sy'n wastad fwyaf pwysig. Na. Dwi'n ffaith bod y lleill falle'n fwy pwerus, dwi'n ni ddim yn cyfri yn fan hyn nawr, a jyst wedi cael ei sefyll yn gywir eto. Mae e wedi cymryd at hwnna'n sicr. Dyn nôl unwaith eto. Ond na, wy'n credu mai fel hyn fydd hi nawr. Dyma fydd y canlyniad terfynol yn y marn ni. Chos dwi ddim wedi newid nhw o'r blaen yna ddo. Unwaith mae wedi tynnu nhw fewn i'r safle hyn, dwi ddim wedi newid nhw o gwmpas yna ddo. Na di, ond mae'n sbio arno'r ddoi. Yn credu mae'n mynd i'n crafu ben bach. Ydy mae e'n edrych unwaith eto, yn dyma? A oes na newid am fod. Am siom fydde hynna i Gethin ar teulu. Mae rhaid ti gadw i fynd tan yr eiliad ola yn does. Nes bod y garden goch na'n dylawdi, mae rhaid ti dal i gadw i ben nhw, mae ti cadw nhw i edrych yn iawn yn does. Fel o'n i'n gweithio ar plant amser o'n i'n neud yng Nghandles, mor gynter y ti'n cerdded mewn i'r ring na, mae rhaid y pen bo lan a so ti'n stopo tan bod hi wedi mynd mas o'r ring. Even ar ôl ti gael dy garden, Cytuno. Chi dal yn siowan. Ti dal yn dangos ar y nifel ariolau. A na, dyna yw'r canlyniad. Mae wedi edrych ar y stiwad y garden goch. Yn mynd i Gethin ar teulu, a mae e wrth i fod. Bydd rhaid mi fewn am sgwrs fach. Angharad, diolch o galon i ti. Dim problem, diolch ti fan. Wel, Gethin achan. Llongyfarchiadau arbennig iawn ar ferch Carys wedyn. Llongyfarchiadau Carys. Diolch yn fawr i chi. Ie, wedyn, da TCB fe, beth yw'r hanes te? Ie, partner i Gethin, ie. As faint i chi wedi cychwyn y fichus te, Carys?
tua 3 blynedd nawr. Ie, so hwnnw un o'r ail homebreds ni da. Ie. Mae'n dipyn o brofiad i ddod fan hyn i sioe ac i gael carden goch. Good stock. Do, dechreuodd do nawr. Oedd ia good stock. Wyt ti gethin y cadw'r Simmentals ers blynyddoedd? O'r un. Gilon ni blwyddyn ddaw nadw fan hyn llynedd i gwpla bethau off a mae'n carw fynd. A siwr yn rhoi tipyn o bleser i ti nawr i weld bod Carys a'i partner yn cymryd at y bryd. Se Joe yn gwybod siwr mae'n gilse i'n crynu. Fe wedi dod yn gynt. Ond mae'n nes i weld bod y to ifanc yn carw fynd yn yw. Ac i ennill y dosbarth yma, mae'n deg i weid, oedd na deirw mwy yn y dosbarth, ond mae yna rhywbeth special am hwn yn does wedi tynnu sylw a wedi tynnu llygad y beirniad. Mae stael yn fe, mae pen bert yn o, mae lled dreit trwy ddo, llo bach yw e. Ie, na'r peth. 11 mis. Dyw e ddim yn flwydd eto. Nadi, a mae gorteri ôl dad fe, mae'n cered, mae'n dangos un yn y dda. A Carys, edrych i'r dyfodol nawr te, ti siwr di dal y byg nawr ar ôl cael y garden goch ma do? Falle. Wedyn ni gyn dod na anodd again, ond ie, byddwn yn newid bethau, definitely, ie. Wrth gwrs bod e, llongorchiadau, beth yw'r cynllun adeiladu'r fiches nawr? Trial, ie, slow bach, ie. Cam wrth gam, mae llongorchiadau enfawr. Dipyn o stori, da iawn chi boes, llongorchiadau gethin. Diolch fawr. Da iawn.